Villtur. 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 Háls. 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 Lítill. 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 Finna. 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 Kýr. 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 Þyrstur. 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 Fingur. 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 Steikja. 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 Líkami. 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 Von. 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 Villtur. Villtur. Háls. Háls. Lítill. Lítill. Finna. Finna. Kýr. Kýr. Þyrstur. Þyrstur. Fingur. Fingur. Steikja. Steikja. Líkami. Líkami. Von. Von. Sofa. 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 Föt. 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 Sjóða. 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 Pipar. Pipar. Pipar.
Pipar. Öxl. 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 Turn. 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 Fótbolta. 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 Vilt. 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 Leika. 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 Sulta. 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 Sova. Sova. Föt. Föt. Sjóða. Sjóða. Pipar. Pipar. Öxl. Öxl. Turn. Turn. Fótbolta. Fótbolta. Vilt. Vilt. Leika. Leika. Sulta. Sulta. Skirtu. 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 Drykkur. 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 Koma. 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 Mjólk. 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 Busta. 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 Taska. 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 Fjölskylda. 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 Áhyggjur. Áhyggjur.
Áhyggjur. Áhyggjur. Próf. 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 Nef. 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 Skirtu. Skirtu. Drykkur. Drykkur. Koma. Koma. Mjólk. Mjólk. Bursta. Bursta. Taska. Taska. Fjölskylda. Fjölskylda. Áhyggjur. Áhyggjur. Próf. Próf. Nef. Nef. Faðir. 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 Skera. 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 Vöðva. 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 Björn. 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 Geva. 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 Gera. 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 Brjálaður. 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 Blæs. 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 Lána. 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 Manna. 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 Faðir. Faðir. Skera. Skera. Vöðva.
Vöðva. Björn. Björn. Gefa. Gefa. Gera. Gera. Brjálaður. Brjálaður. Blæs. Blæs. Lána. Lána. Manna. Manna. Hádegismatur. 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 Falla. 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 Erfitt. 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 Armur. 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 Jakka. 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 Ömmu. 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 Fiðrildi. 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 Hugrakkur. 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 Telja. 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 Sína. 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 Hádegismatur. Hádegismatur. Falla. Falla. Erfitt. Erfitt. Armur. Armur. Jakka. Jakka. Ömmu. Ömmu. Fiðrildi. Fiðrildi. Hugrakkur. Hugrakkur. Telja. Telja. Sína. Sína.
Sprengju. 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 Hratt. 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 Lesa. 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 Ungfrú. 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 Kjúklingur. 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 Móðir. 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 Tvo. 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 Pito. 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 Fiskur. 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 Frábært. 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 Sprengju. Sprengju. Hratt. Hratt. Lesa. Lesa. Ungfrú. Ungfrú. Kjúklingur. Kjúklingur. Móðir. Móðir. Tvo. Tvo. Pítu. Pítu. Fiskur. Fiskur. Frábært. Frábært. Örlög. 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 Bjóða. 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 Bæði. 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 Vatn. Vatn. Vatn.
Vatn. Athuga. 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 Skófur. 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 Hætt. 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 Fullur. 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 Stolt. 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 Taka. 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 Örlög. Örlög. Bjóða. Bjóða. Bæði. Bæði. Vatn. Vatn. Athuga. Athuga. Skófur. Skófur. Hætt. Hætt. Fullur. Fullur. Stolt. Stolt. Taka. Taka. Fátækur. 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 Segja. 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 Nemandi. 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 Grætt. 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 Hæð. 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 Ungur. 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 Blóð. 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 Ferðast. Ferðast.
Ferðast. Ferðast. Grænmeti. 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 Mús. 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 Fátækur. Fátækur. Segja. Segja. Nemandi. Nemandi. Grænn. Grænn. Hæð. Hæð. Ungur. Ungur. Blóð. Blóð. Ferðast. Ferðast. Grænmeti. Grænmeti. Mús. Mús. Hafa. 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 Snúa. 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 Samloka. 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 Neðst. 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 Gelta. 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 Stigi. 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 Kennslustofunni. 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 Tönn. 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 Stöðva. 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 Starf. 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 Hafa. Hafa. Snúa. Snúa. Samloka.
Samloka. Neðst. Neðst. Gelta. Gelta. Stigi. Stigi. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Tönn. Tönn. Stöðva. Stöðva. Starf. Starf. Rétt. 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 Benda. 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 Stól. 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 Gleði. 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 Fjólublátt. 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 Giftast. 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 Máltíð. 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 Frændi. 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 Takk. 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 Elda. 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 Rétt. Rétt. Benda. Benda. Stól. Stól. Gleði. Gleði. Fjólublátt. Fjólublátt. Giftast. Giftast. Máltíð. Máltíð. Frændi. Frændi. Takk. Takk. Elda. Elda.
Nomme. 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 Klukka. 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 Draumur. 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 Gamall. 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 Langt. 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 Örn. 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 Sapna. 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 Vinnur. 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 Íþróttir. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Nommi. Nommi. Klukka. Klukka. Draumur. Draumur. Gamall. Gamall. Langt. Langt. Örn. Örn. Sapna. Sapna. Vinnur. Vinnur. Íþróttir. Íþróttir. Aftur á bak. Aftur á bak. Dapur. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Yfir. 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 E. E. E.
í bók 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 köttur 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 sykur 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 ita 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 franca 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 reikur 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 tapur tapur slökkviliðsmaður slökkviliðsmaður yfir yfir í í bók bók köttur köttur sykur sykur ýta ýta frænka frænka reykur reykur borða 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 tá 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 lim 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 itla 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 hringja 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 svínakjöt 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 hreint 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 pils pils
Pils. Pils. Súr. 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 Eftir. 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 Borða. Borða. Tá. Tá. Lím. Lím. Ítla. Ítla. Hringja. Hringja. Svínakjöt. Svínakjöt. Hreint. Hreint. Pils. Pils. Súr. Súr. Eftir. Eftir. Sterkur. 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 Læknir. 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 Skjaldbaka. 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 Brauð. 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 Afsökun. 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 Munni. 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 Era. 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 Spyrja. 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 Áður. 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 Sterkur. Sterkur. Læknir. Læknir. Skjaldbaka.
Skjaldbaka. Brauð. Brauð. Veit. Veit. Afsökun. Afsökun. Munni. Munni. Eyra. Eyra. Spyrja. Spyrja. Áður. Áður. Hattur. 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 Minnisbók. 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 Sokkar. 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 Dalur. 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 Með. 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 Meir. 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 Keira. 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 Olboa. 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 Dýragarðinum. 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 Hugsa. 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 Hattur. Hattur. Minnisbók. Minnisbók. Sokkar. Sokkar. Dalur. Dalur. Með. Með. Maur. Maur. Keyra. Keyra. Olboa. Olboa. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Hugsa. Hugsa.
Dýrst. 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 Brú. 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 Ganga. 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 Minni. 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 Kanina. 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 Glóm. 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 Sjá. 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 Lifa. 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 Getur. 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 Ljón. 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 Dýrst. Dýrst. Brú. Brú. Ganga. Ganga. Minni. Minni. Kanína. Kanína. Glóm. Glóm. Sjá. Sjá. Lifa. Lifa. Geitur. Geitur. Ljón. Ljón. Lexía. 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 Hlátur. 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 Hvíld. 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 Hönd. Hönd. Hönd.
Hönd. Ódýr. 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 Tala. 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 Skýjað. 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 Hreinsa. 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 Ein. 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 Para. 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 Lexia. Lexia. Hlátur. Hlátur. Hvíld. Hvíld. Hönd. Hönd. Ódýr. Ódýr. Tala. Tala. Skýjað. Skýjað. Hreinsa. Hreinsa. Ein. Ein. Para. Para. Ljótt. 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 Bitur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Morgunmat. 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 Baka. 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 Matur. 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 Mjög. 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 Fjarverandi. Fjarverandi.
Fjarverandi. Fjarverandi. Reiðufé. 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 Diskur. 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 Ljótt. Ljótt. Bitur. Bitur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Morgunmat. Morgunmat. Baka. Baka. Matur. Matur. Mjög. Mjög. Fjarverandi. Fjarverandi. Reiðufé. Reiðufé. Diskur. Diskur. Niður. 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 Hníf. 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 Stór. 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 Dyrnar. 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 Maga. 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 Rannsók. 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 Hár. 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 Einsog. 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 Mála. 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 Black. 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 Niður. Niður. Hníf. Hníf. Stór.
Stór. Dyrnar. Dyrnar. Maga. Maga. Rannsók. Rannsók. Hár. Hár. Einsog. Einsog. Mála. Mála. Plak. Plak. Skref. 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 Höfðingja. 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 Brjósti. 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 Hlaupa. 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 Velja. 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 Hægur. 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 Reiður. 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 Setja. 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 Öga. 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 Ótti. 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 Skref. Skref. Höfðingja. Höfðingja. Brjósti. Brjósti. Hlaupa. Hlaupa. Velja. Velja. Hægur. Hægur. Reiður. Reiður. Setja. Setja. Öga. Öga. Ótti. Ótti.
Flutrika. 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 Tilstaðar. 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 Andlit. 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 Nú. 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 Stóraðir. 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 Strokleður. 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 Skrifborð. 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 Svín. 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 Höfrungur. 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 Þurrt. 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 Flugdreka. Flugdreka. Tilstaðar. Tilstaðar. Andlit. Andlit. Nú. Nú. Stóraðir. Stóraðir. Strokleður. Strokleður. Skrifborð. Skrifborð. Svín. Svín. Höfrungur. Höfrungur. Þurrt. Þurrt. Slæmt. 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 Hlusta. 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 Mark. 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 Elskan. Elskan. Elskan.
Elskan. Hjálp. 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 Klæðast. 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 Stutt. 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 Kalt. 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 Segðu. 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 Önd. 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 Slæmt. Slæmt. Hlusta. Hlusta. Mark. Mark. Elskan. Elskan. Hjálp. Hjálp. Klæðast. Klæðast. Stutt. Stutt. Kalt. Kalt. Segðu. Segðu. Önd. Önd. Póstur. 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 Gott. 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 Gult. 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 Dóttir. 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 Kvenkyns. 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 Húð. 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 Skæri. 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 Veður. Veður.
Veður. Veður. Fljótur. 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 Gafall. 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 Póstur. Póstur. Gott. Gott. Gult. Gult. Dóttir. Dóttir. Kvenkyns. Kvenkyns. Húð. Húð. Skæri. Skæri. Veður. Veður. Fljótur. Fljótur. Gafall. Gafall. Buxur. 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 Reiðhjól. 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 Auðvelt. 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 Þans. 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 Pole. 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 Blöytur. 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 Grár. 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 Fíl. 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 Bros. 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 Buxur. Buxur. Reiðhjól. Reiðhjól. Auðvelt.
Auðvelt. Þans. Þans. Pólu. Pólu. Blautur. Blautur. Grár. Grár. Fíl. Fíl. Dýr. Dýr. Brós. Brós. Saman. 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 Atkvæði. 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 Standa. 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 Hundur. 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 Fylgja. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Hringur. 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 Gegn. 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 Hestur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Saman. Saman. Atkvæði. Atkvæði. Standa. Standa. Hundur. Hundur. Fylgja. Fylgja. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Hringur. Hringur. Gegn. Hestur. Hestur. Fara framhjá. Fara framhjá.
Rakvél. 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 Bein. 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 Breyting. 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 Íkring. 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 Þykkt. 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 Teikna. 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 Umferð. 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 Læra. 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 Sigur. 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 Tannlæknir. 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 Rakvél. Rakvél. Bein. Bein. Breyting. Breyting. Íkring. Íkring. Þykkt. Þykkt. Teikna. Teikna. Umferð. Umferð. Læra. Læra. Sigur. Sigur. Tannlæknir. Tannlæknir. Foreldrar. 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 Kaupa. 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 Sonur. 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 Þunnt. Þunnt. Þunnt.
Þunnt. Þein. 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 Yfirmaður. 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 Óhreint. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Vaxa. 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 Lof. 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 Foreldrar. Foreldrar. Kaupa. Kaupa. Sonur. Sonur. Þunnt. Þunnt. Þein. Þein. Yfirmaður. Yfirmaður. Óhreint. Óhreint. Á bak við. Á bak við. Vaxa. Vaxa. Lof. Lof. Flytja. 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 Kaldur. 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 Þörf. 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 Nota. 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 Refur. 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 Lögreglumaður. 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 Hrópa. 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 Skál. Skál.
Skál. Skál. Íþrótt. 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 Falleg. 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 Flytja. Flytja. Kaldur. Kaldur. Þörf. Þörf. Nota. Nota. Refur. Refur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Hrópa. Hrópa. Skál. Skál. Íþrótt. Íþrótt. Falleg. Falleg. Skáldsaga. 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 Binda. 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 Kennari. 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 Stemma. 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 Njóta. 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 Grípa. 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 Svartur. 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 Skilja. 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 Veikur. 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 Nýja. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Binda. Binda. Kennari.
Kennari. Stemma. Stemma. Njóta. Njóta. Grípa. Grípa. Svartur. Svartur. Skilja. Skilja. Veikur. Veikur. Vé. Vé. Fluga. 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 Kartöflu. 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 Garður. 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 Stígvél. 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 Froskur. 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 Tvöl. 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 Fyrirgefðu. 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 Synda. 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 Veiði. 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 Fluga. Fluga. Kartöflu. Kartöflu. Garður. Garður. Stígvél. Stígvél. Froskur. Froskur. Tvöl. Tvöl. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Synda. Synda. Veiði. Veiði.
Vörður. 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 Skór. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Litur. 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 Snákur. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Blása. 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 Deyja. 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 Eldhús. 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 Þumalfingur. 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 Vörður. Vörður. Skór. Skór. Skipta um. Skipta um. Litur. Litur. Snákur. Snákur. Horfa á. Horfa á. Blása. Blása. Deyja. Deyja. Eldhús. Eldhús. Þumalfingur. Þumalfingur. Leyndarmál. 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 Lágt. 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 Skilaboð. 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 Brjóta. Brjóta. Brjóta.
Brjóta. Heimsækja. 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 Fæst. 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 Par. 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 Reina. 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 Gráta. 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 Aftur. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Lágt. Lágt. Skilaboð. Skilaboð. Brjóta. Brjóta. Heimsækja. Heimsækja. Fæst. Fæst. Par. Par. Reina. Reina. Gráta. Gráta. Aftur. Aftur. Út. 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 Mynd. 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 Áætlun. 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 Hetja. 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 Krít. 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 Klára. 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 Lifandi. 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 Strand. Strand.
strand strand äpli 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 mynd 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 út út mynd mynd áætlun áætlun etja etja krít krít klára klára lifandi lifandi strönd strönd epli epli mynd mynd teningar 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 brút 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 fótur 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 stórt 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 fangelsi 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 hrísgrjón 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 halda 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 ljúga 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 svaraðu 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 klientur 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 teningar teningar brút brút fótur
Fótur. Stórt. Stórt. Fangelsi. Fangelsi. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Halda. Halda. Ljúga. Ljúga. Svaraðu. Svaraðu. Klíantur. Klíantur. Á. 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 Draga. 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 Svangur. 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 Blár. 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 Nautakjöt. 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 Sætur. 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 Pennaveski. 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 Kvöldmatur. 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 Mikið. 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 Verksmiðju. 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 Á. Á. Draga. Draga. Svangur. Svangur. Blár. Blár. Nautakjöt. Nautakjöt. Sætur. Sætur. Pennaveski. Pennaveski. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Mikið. Mikið. Verksmiðju. Verksmiðju.